Tulashikar RD Block by Khobjak, Shikari ADC Village, Daguma Kamini, Takho Gumar Chakra, Harinanda Debarmani, Tongnani Nokari, Ingi, Tangai Relaikha Tipra Mothani, Adong Song Tangai, Chuba Laikha Khwai, Zonal Chairman, Borom Ganang Bishu Debarma, Te Khwai District Working President, Tirthi Debarma, Te Block Vice President, Sushil Debarma, Te Paschim Champa Chera, ADC Village ni Monitoring Committee ni Chairman Rajesh Debarma, Monitoring Vice Chairman Manav Debarma, Behelabari ADC Village ni Monitoring Committee ni Chairman Lila Mohan Debarma, TWF Block Vice President Juhina Debarma, Block Secretary Nurila Debarma. Ang osuk dini to maaf tu rok maya ngo subida kerja pada iko mutui hana tahu iko tangri man bising tu onek ani buka hamdang je jotono no asukai hamdaka o kaisa ni tongthai jaga man bai nok sapta suk tu phanta kai abo kai joto pale mole bhai iko tanggoya ko ani nok tonggo agi kring to nok no tabo riman bagai khu ang arondo no kai joto no hamdaka kai tibra mothon bising chini bubaga no tauk saktu ti botong ka abo bono hambai ani je asu tu mono hamdaka apti rok ta khai te je tabo asuk dol khai joto pale mole khai riman bising tu onek taku buku ba ani saksalai tongoro engai bono bang hambai na engai apti hamdaka ta ko sudi diang engai wati rok sijagai kun somai yang musai rok matong ho rok khai wati rono bar phebro rok engai tabong kai asuk tong nangla kha non jelai thanai sarkar yagro nang engko member chairman nang nogro bagi dabi rok sasanka sangpa no moana no hei kai sorok sawong kai ahini tong engai ko ulo kai kore ro apti rong tha kai tei tam khai kai sondok khon tanga nei apti rok kai toman bising tei tabo mothan bising tino teke sano joto taku buku ko ani saksalai ba ani busaputin soman phana joto sahojogita khai ano taisa abaro khai o khai riman bagai nauro kubuina bong kha sukti phana no saijo khaja mabo khai yang bubagarani bisingti bo min tin tabu obo hai manang asukti rok bono bo hamjaka khai je ri nai rok bono bo Sangtine ro sabis asalam bari re sini Shikarbari ADC Village ni 2 number ward Daguma kami sini sakra Horindondo bini nok nukung hamia sung koikdin age sini kaisa media ti sung nungmani on bagai sung tini sini tibra mothani engai sung belakai kha hamia ge sung bini bono kisisa sung je mansak subara ni phailejaka oro sung tini bono bihai building noro rimai aphono bo abto bini sorkari nok bo maya ko hapno bo morija kini sung khanao je maya sak abto ta wati pamtei wati phaina jora hangkhaba sung bono kisisa tamnai tin nok bai phano tewa berari oi phano sung bono kisa subasu khaika tinoro subasu khaina phatini ngakai sini zonal chairman tongo tai sini political district toton tongo abon loge sini block asramari block committee ni sini vice chairman sini boronganang subol sing tai vice chairman sini boronganang susil nakade boronganang susil vice president borok botini manjaka tai TWF ni wo phaika secretary tai vice president abo herok tai monitoring ni chairman member tai kobongo tongo sini gonjon songrok sini yo dongni wo kobongo tongo jotoni bumung sung khulia noro goro sini foundation nongnai jotoni bumung sung rok khuimalia obage sung jotono tini sung kisa micha roi sung sini tiprasa dofano sung muthana nei jotono kisa micha sung rang pusar khiboi sung tini obage phaika sini bukha sung tabu belai khe tongrok ta hole sung jekono borono sugya phano sung je masa kisa sobai mekai sini kharok belai khe khaksang otai top tongtogo sung sanamu sung tini abahaino sung lukurno jotono sini tiprasa dofano sung tini neji kri phano rang khoksa khono ni nor bo obage no subari nei kisa kok sanamu sung asono hambai